Akin na plato. Oh, kunin mo yung plato mo. Akin na plato. Ayun na, binagsak na. Teka, plato. Akin na. Plato. Very good. Ang bilis ha. Plato. Ay, nakakingking. Ano? Paborito na kasi ito. Tama na. Ka muna. Ka. Paborito niya tong ano na to eh. Pedigree beef. Yan. Tama na. Tama na, Kingking. Kingking. Tama na. Layo mo na tong kainan mo. Tama na yan. Tama na. Gusto pa rin. Gusto mo pa, bebe? Napakasarap naman talaga kasi nito eh. Ito. Maraming alam yan eh. Maraming alam yan si Kingking. Gusto pa ba? Tama na yan. Tama na to. Tama na to. Ito naman. Iba naman. Kingking. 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 Sit, baby. Ay, very good. Sit. Up. Up muna. Up muna. Ito, kunin mo naman to, ha? Ito, kunin mo, ha? Dalin mo kay mama. Very good yan. Galing naman talaga. Akin na yan. Very good. Akin na. Akin na yan. Tama na yan. Kingking. Sit. Masuno rin talaga. Masuno rin ang Kingking. Sit. Napaka-cute naman talaga. Shake hands muna. Shake hands. Shake hands. Very good. Kingking. Dito. Shake hands, baby. Shake hands. Shake hands. Katulad kanina. Dali. Busog na siguro to. Kingking. Sit. Kingking, sit. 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 Ay, teka muna. Kingking, sit. Yan. Napaka-cute naman talaga. Daming nalalaman. Kunin mo tong laruan mo, ha? Very good yung baby na yan, Very good. Mag-goodbye ka muna. Mag-good morning ka muna. Bye-bye. Kingking. Yan, naglaro na. Busog na.